Good morning, berawan tamu kuang begadan video arbo. So jeng dari dubliau dong payar na pajang jeng. Toko sapa kamdeng. Abat mau nanya betul sopi leben na upai gaya mau naksin daya na. So abat gaya ba maku jane na. Mai thabasu mairong thabasu mau nani menjaga manci ar na. Taka fisa ler kamai nanggan. Legese jane ab tananggan na. So mau na jane ngun upai gaya. So nailang di sih. Di jampi ke sapa kalam gasnya dong ar na jeng. Sudah ilabu nanggan abat kemudian kalam takai. Ini fresh sushi habu bay ni. Siapa kamu bay? Lagi sushi dong bau sini wisim. Malah kan dosi mau. Irain si dosi. Ming bay. Dosi irain lagi mau pindah sih. Mula. Mula midru. Ay wario tunai men. Minggalnya deh mati. Padi jalan ke mingnani belum nani. Putra gorom nadi penjasya. Mia batu oka krep betul nama dini gorom jalan be. Gila sosial jup sih. Seudal guri. Nih tesri bagan mukai be. Tangmai tansiar na poiro kundur tintangan haji lama ting. Nah lama tadi. Supaya ke ni balimu mensinar na perkundo ndak ile balimu hutan abai haji gede-gede hutan gili berda dari surna col ni nangga sinja sase lama gedanti balimu abai biarlah. Oh, dosi yau nai biar jaga kemadin tengni. Uria. Aja. Ini lokal ya tu buat pai kai itu. Apa ini? Mirai ni. Ni cikain. Dulu jaga penyan benar nani. Apa di? Pero pun pai bai. Pero pun do. Mau di jalan kenai darah mau jaga pero pun do ni. Pai jalan ini. Pero pun do. Ikut mama ni. Ini lagi sini.
जाबाय दालां गोदानानै आरो बै जाबाय सुइस गेट दा नै भिउआ माबायदि बरिया जायगाया मोजांसिन नुबाय आरो दायो जायगाखौ आरो बिथिं दैमा पिकनिक जाग्राया नै बिथिं पिकनिक दायो जों बेयावनो दंफैयो आरोना बरियानो दसे दालाङाव नुजाफैलायबाय आरामनो मोजांसिन नुबाय आरो दालांदों दायो भैरबकुन्द'खौ नै ना दसे नायलांबाय आरो जोंबो उदालगुरि बजार नै उदालगुरि बजाराव दसे बेरायनोसै बिराद मानसि आरो सिंगि ना बेसेबां फवायाव बेसेबां 130 मैगं बजार उदालगुरि सफैबाय आरो ना उदालगुरियाव आलासि जानो फैनाया फैयै बोथोराबो देन्जार गरममोन दिनै बोरैबा मोनदों खर'फोरखौनो बारिथिं दसे बेरायफैदों आरो ना नै नुदों दा बियो मा दंफां बियो बादाम जाग्रा बादाम दंफां बिदि थायो आरो ना नै नुबाय दा माबायदि आंथ' बिदि थायो नामा मिथिस्रायामोन लेफुथिबो दङ आरो ना नै बादाम गोजा गोबाव खालामदों आरो ना भिडिअखौ मेंबाय जोंबो दिनै भिडिअखौ जों एसेयावनो दोनथ'नोसै लोगोफोर साबसक्राइब खालाम आरो जायफोरा आंनि चेनेलाव गोदान नायदों नोंथांनाव बयबो अननानै साबसक्राइब खालाम लोगोसे शेयार खालामना हो जों गासिबो बयबो आंनि चेनेलखौ सापर्ट खालामनो हानाय बायदि ना नोंथांमोना बयबो अनसायदो आरो ना जोंनि बे फिसा चेनेलखौबो बाय